Selama. Ben sultan kulübede kaldım. Adnan Haşim. Ne diyor bunu? Hazır mı? Hepimiz, hepimiz, tamam. Hadi kırmızı, hadi kırmızı. Terlik bora falan. Hadi kırmızı. Yeni video. En büyük son bora. Ortalık burası sergili. Tamam orta üç ya. خوش اتفاق او كذا او جبنا أولي فرق لو جبنا ما قبل ما خلاص في ولا.